Бөгөн минең өсөн ифрат ҡыуаныслы көн. Сөнки ҡытлыҡ, ығы-зығы заманда китап нәшриятында минең сираттағы йыйынтығым сыҡты. Ул «Ваҡыт тирмәне» тип атала. Әлфиә Ғәлимйән ҡыҙы минең мөхәррирем булды. 3 ай эсендә менә был китапты тырышып сығарып, минең ҡулға тапшырып ҡыуандырҙылар. Әлбиттә, китап сығарыу бәхете минең һымаҡ инженер кешегә, ғүмере буйына тимер томор аҫтында йәшәгән кешегә ошо заманнарҙа шиғриәткә һыйынып, телемә һыйынып, халҡыма һыйынып, ҡулдан килгәнсә уға ярҙам итә алыуыма, әлбиттә, ҡыуанам. Минең яҙмышта тел, башҡорт теле, туған тел, милләт тарихы ҙур урын тотто. Бына Өфөнөң беренсе һанлы интернат мәктәбен килеп эләгеп, шунда тәрбиә алып, рух алып, шунда сынығып, тормош юлдары буйлап ышаныслы атлап үтеүем, әлбиттә, оло бәхет. Оло бәхет. Айырыуса һуңғы йылдарҙа беҙҙең башҡорт донъяһында башҡортлыҡ донъяһында үҫеш һиҙелә, үҫеш һиҙелә. Мәскәү яғынан иҫкән елдәр ҙә беҙҙең милләткә ыңғай. Яңы республика башлығы ла тырышып, ҡыйыу рәүештә, ҡурҡмай, өркмәй республика тормошона яңы һулыш индерә. Һәм ошо шарттарҙа, ошо яңы һулышҡа, яңы ынтылышҡа ҡушылып, беҙ бөтәбеҙ ҙә күтәрелергә тейеш. Шул уҡ осраҡта мин дә яҙыусы булараҡ, шул уҡ осраҡта интеллигенция, фән, сәнғәт, спорт, шул осраҡта ғына беҙҙең беҙ яҡшыраҡ булдырабыҙ тигән лозунг ул тормошҡа ашасаҡ. Ашасаҡ. Бына һуңғы бер ай эсендә башҡорт теленән Мөнир Ҡунафин, йәш кенә прозаик, көслө прозаик, үҙенсәлекле прозаик, психолог, философ прозаик. Шуның бер хикәйәһен «Тормош бухты-барах» тигән хикәйәһен руссаға тәржемә иттем. Авторҙың үҙенә оҡшаны. Минең контактта элеп ҡуйғайным, уҡығандарға ла оҡшаны. Хәҙер уйлайым инде. Олоғайғас шиғыр яҙыу артыҡ еңел түгел, илһам етеңкерәмәй. Ә тәржемә эшенә ныҡлап йәбешеп китһәм, шул уҡ үҙебеҙҙең мына тигән проза әҫәрҙәрен руссаға тәржемә итеп, рус мөхитенә сығарып, уны Рәсәй киңлегенә сығарып, беҙҙең егеттәребеҙгә һәм ҡыҙҙарыбыҙға яңы һулыш, уларҙың әҫәрҙәренә яңы һулыш бирергә. Минең уйымса, ул мәсьәлә Маҡсат ыңғай ғына түгел, һәйбәт заманса маҡсат. Шуға күрә киләсәккә пландар шәп, шәп. Ҡулдан килгәнсә барып ауылда баҡса үҫтерермен, ҡулдан килгәнсә бала сағалар менән осрашырмын. Ҡулдан килгәнсә, ҡулдан килгәнсә ваҡытлы матбуғатта үҙем мөһим һаналған әйберҙәр тураһында әлбиттә мәҡәләләр яҙырмын. Өмөттәр ҙур, планнар ҙур. Ә хәҙер үҙемдең бер шиғырымды уҡып китмәксемен. Һаумыһығыҙ, ырыуҙаштар! Һаумыһығыҙ, ырыуҙаштар! Һаумыһығыҙ, йәштәр, ҡарттар! Хәлдәрегеҙ арыу, шәпме? Нисек әле һеҙҙең эштәр? Тыуған ерҙең тартыу көсө арта бара йылдар менән. Беҙҙең яҙмыш бәйләнгән бит кендектәге ҡылдар менән. Сәстәремә сал ятһа ла, имсәгеңде һаман имәм. Һинән генә алам ҡөҙрәт, һинән генә алам иман. Ят яҡтарҙың ере ташлы, тамыр йәтеү, йәйеү үтә ауыр. Ғүмер буйы асфальт тишеп, кибә йөрәк, яна бауыр. Беҙҙең заман, һалҡын заман. Күңел өшөй, йылы юҡҡа, күпме меҫкен ғазаплана. Алға барыр юлы юҡҡа. Тамъян, Ҡыпсаҡ юрматыһы бер туғандай тойһон үҙен. Замандашым бөгөн беҙгә кәрәк өмөт, кәрәк түҙем. Ел иҫте тип тәгәрләргә ҡамғаҡ түгел минең халҡым. Аҡ тамырҙай ерҙә үҫер, ҡояш булып күктә балҡыр. Тормош нисек? 7 миллиардтың берәүһе мин. Әҙәми зат, зиһен эйәһе. Тормош нисек? Ҡыҫҡа был һорауға ниндәй генә яуап бирәһе? Тормош нисек? Әллә сынтырап, әллә уйнап быны һорайҙар, йылы һүҙҙәр әйтеп йыуаталар, тур көндәр шәп тип юрайҙар. Шәптән түгел, быны күптән беләм, үтә уҫал минең заманым. Был донъяның тишек-тошоҡтарын өмөтләнеп күпме яманым. Татлы теләк инде көс юғалта, аҡыл күге яйлап асыла. О, мөғжизә! Ҡапыл күрҙем һине, гүзәллектең сағыу асылы. Һомғол һының серле ҡарашыңдан эсмәһәм дә башым әйләнә. Йылдар юлдар гүйә китешәләр, сәс менән сәс гүйә бәйләнә. Был донъяға яңы килгән һымаҡ, ҡарап ҡына туймаҫ күҙҙәрең, йән шишмәләй шифа йылмайыуың, йәнгә дауа иткән һүҙҙәрең. Тормош нисек? Заман был һорауҙы бирмә, яралама күңелде. Тик бер мәлгә күңел сәскә атты, тик бер мәлгә хискә күмелде. Тел. Етеш кенә йәшәһә лә үҙ илендә, ике быуын һөйләшмәһә үҙ телендә. Төркөм-төркөм булып милләт таралыша. Үҙ-ара тик күҫәк тотоп аралаша. Әгәр тағы ике быуын үҫһә шулай, милләт һаман тел тамырын киҫһә шулай, фән аңлата, бары 100 йыл үтеүенә әйләнә ул аңра һарыҡ көтөүенә.